model ini. Laki ya. Jurang-jurang ngaret berapa burung platuk anak. Teman-teman, burung platuk. Tak tunggu sebentar, tunggu tak punya dikit langsung tak bukan. Asli guys, asli teman-teman nih. Jalanan mau ngaret cari pakan sapi, disambut anakan ini. Anakan tenang bos. Subscribe udah guys. Apa? Jangan lupa subscribe teman-teman. Jangan lupa subscribe teman-teman. Kutat. Lalah. Cik satu, kayak gini mas. Kutat deh. Ojo antem jadi bang, batu buatem. Bunga.
Ini penampakan burung platuk. Suasana pagi hari di sawah pedesaan. Sekarang saya mau cari pakan sapi saya, teman-teman. Pakan sapi. Ini burungnya saya suruh pegang adik saya. Teman-teman. Cepat. Nyangkut ke tangan ya. Oke teman-teman, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Yus TV, dan jangan lupa nyalakan notifikasinya biar tidak ketinggalan video terbaru dari channel Yus TV. Oke, video selanjutnya untuk mengandangi membawa pulang burungnya terlanjut ke part 2 ya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.